Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi qaddara alaina bil jamaah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun al-kiram, usi bi nafsi wa iyyakum bi taqwallahi wa inna akramakum indallahi asqakum. Wa qala Allah ta'ala bi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wa qala aidan fi ayatil ukhra, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Alaya sadaqallahul adzim wa sadaqa rasulullahil karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina syakirin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hadratal mukarramin, para bapak hadirin semua yang saya hormati. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji beserta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada kesempatan malam ini kita masih diberikan panjang usia oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga pada kesempatan malam ini kita bisa berkumpul di tempat yang mulia ini untuk melaksanakan kewajiban kita selaku umat Islam, tiada lain yaitu thalabul ilmi, atau pada kesempatan sekarang itu dinamai dengan acara ngopi, Pak ya. Ngobrol apa, Pak? Perkara ilmu agama Islam. Salawat dan salam mudah-mudahan selamanya tercurah limpahkan kepada baginda alam, yakni Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa kepada keluarganya, para sahabatnya, tabi'in tabi'at semua sampai kepada kita selaku umatnya. Mudah-mudahan selamanya diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Para bapak hadirin semua yang saya hormati, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, pada malam ini kita bisa berkumpul kembali untuk melaksanakan thalabul ilmi, dan insyaallah materi yang akan kita bahas pada kesempatan kali ini yaitu ada apa di bulan Sya'ban. Nah, judul ini saya ambil dari arti salah satu kitab yang dikarang oleh salah satu ulama besar, yaitu Syekh Ali Al-Alawi bin Maliki. Beliau mengarang sebuah kitab yaitu dengan menggunakan bahasa Arab, Mada syahrul Sya'ban. Mada syahrul Sya'ban. Nah, artinya ada apa di bulan Sya'ban. Nah, kenapa beliau mengarang kitab tersebut? Nah, tentunya beliau ada tujuan tertentu. Nah, hal ini tentunya berkaitan dengan salah satu hadis Nabi Muhammad SAW. Beliau bersabda dalam salah satu hadisnya, yaitu
daka syahrun tagpalun nasu anhu bainar rojab wa ramadan, yang artinya bulan Sya'ban itu merupakan bulan yang dilupakan oleh sebagian umat Islam. Kenapa dilupakan oleh sebagian umat Islam? Karena bainar rojab wa Sya'ban, bainar rojab, bainar rojab wa ramadan, karena bulan Sya'ban itu terhimpit oleh dua bulan yang mulia, yaitu bulan Rajab dan bulan Ramadan, ya. Nah, oleh karena itu beliau mengarang sebuah kitab yang berjudul Mada Syahrus Sya'ban, ya. Ada apa di bulan Sya'ban, ya. Nah, mungkin kita juga sering ya atau melihat realita di masyarakat. Kalau di bulan Rajab itu sering ada tablik akbar dalam rangka memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad atau disebut dengan Rajaban. Tapi di bulan Sya'ban tidak ada yang memperingati, yaitu Sya'banan. Ya. Sudah menemukan enggak, Pak? Ya. Pas menakan tacan aya anu ngareakeun peringatan Sya'banan. Tapi di bulan Sya'ban bukan berarti tidak ada pengajian. Bahkan di bulan Sya'ban itu sudah ada pengajian yang mengadakan itu dalam rangka menyambut bulan Ramadan, ya. Padahal masih di bulan Sya'ban. Nah, oleh karena itu dalam salah satu hadis Nabi Muhammad SAW bersabda bahwasanya bulan Sya'ban itu merupakan bulan yang dilupakan oleh sebagian umat Islam. Nah, makanya Nabi Muhammad SAW mengatakan dalam salah satu hadisnya, Syahrul Sya'ban syahri, bulan Sya'ban merupakan bulanku. Nah, itu. Nah, padahal kita selaku umat Islam, ya. Nah, ini makanya pada kesempatan malam ini saya sampaikan terkait dengan ada apa di bulan Sya'ban. Mungkin kemarin kita sudah melaksanakan atau sudah melewati bulan Rajab, ya. Dalam salah satu hadis dikatakan bahwa syahrul Rajab wa syahru zar'i, yang artinya bahwa bulan Rajab itu merupakan bulan untuk menanam, ya. Nah, oleh karena itu pas ketika kita mau masuk atau pas masuk bulan Rajab itu dianjurkan untuk memperbanyak amal ibadah, seperti hanya memperbanyak puasa, memperbanyak bacaan-bacaan ayat suci Al-Quran, bacaan dzikir dan sholawat dan lain sebagainya. Nah, itu menurut sebagian hadis itu bahwasanya bulan Rajab itu merupakan bulan atau waktunya untuk menanam, ya. Menanam kebaikan-kebaikan atau membiasakan kebaikan-kebaikan di bulan Rajab. Kemudian seterusnya hadis itu wa syahru sya'bana syahru syaqi, artinya dan bulan Sya'ban itu merupakan bulan menyiram. Jadi bulan Sya'ban itu disebut dengan bulan menyiram, artinya atau maksudnya bahwasanya kebiasaan-kebiasaan yang sudah dilaksanakan di bulan Rajab tentunya di bulan Sya'ban harus kita terus pelihara, ya. Itu makanya dalam salah satu hadis disebutkan dengan syahrul syaqi, bulan menyiram. Bahwasanya kebiasaan-kebiasaan yang sudah kita laksanakan pada bulan Rajab itu harus kita pelihara, ya. Jangan sampai kebiasaan-kebiasaan di bulan Rajab itu pas memasuki bulan Sya'ban kita tinggalkan. Puasa hanya di bulan Rajab saja, puasa sunat, ya. Sementara pas begitu masuk bulan Sya'ban ya, atau saya dah sekedap DG puasa Ramadan. Nah, itu jangan sampai seperti itu, tapi harus kita pelihara. Nah, kemudian wa syahrul Ramadan syahrul hasodi, dan bulan Ramadan itu merupakan bulan memanen, ya. Maksudnya bagaimana? Maksudnya yaitu bahwasanya
Ketika kita membiasakan memperbanyak amal soleh di bulan Rajab, kemudian dipelihara di bulan Sya'ban, terus kemudian pas datang bulan Ramadan, tentunya kita itu merupakan waktunya memanen. Kalau seandainya kebiasaan-kebiasaan amal soleh yang kita laksanakan dari waktu bulan Rajab, Sya'ban, kemudian dilaksanakan di bulan Ramadan, tentunya kita akan memanen amal soleh atau memanen pahala-pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena di bulan Ramadan setiap amal yang kita laksanakan itu dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu ya, Pak. Jadi makanya dulu sempat saya sampaikan terkait dengan bulan Rajab, amalan-amalan apa yang harus dilaksanakan di bulan Rajab, kemudian harus dipelihara di bulan Sya'ban. Nah, supaya nanti begitu bulan Ramadan kita terbiasa ya. Terkagetnya gitu soal pada kaiman. Nah, sekarang di bulan Sya'ban ya. Ada apa sih di bulan Sya'ban itu ya? Sebelum kita membahas terkait dengan sesuatu yang ada di bulan Sya'ban, nah kita pahami dulu apa sih Sya'ban ya. Nah, di orang Sunda Sya'ban itu disebut dengan bulan apa, Pak? Ruah ya. Nah, orang tua kita atau orang Sunda itu bulan Sya'ban itu disebut dengan bulan Ruah ya. Padahal aslinya itu Sya'ban. Terdiri dari huruf Shin, Ain, Ba, Alif dan Nun ya. Nah, sebagian ulama memberikan makna, Pak, dari huruf-huruf tersebut. Pertama Shin ya, Shin besar. Apa makna yang terkandung dalam huruf Shin? Makna yang terkandung dalam huruf Shin itu artinya syarofun, artinya mulia. Barang siapa yang memperbanyak amal soleh di bulan Sya'ban, dan tentunya dia akan mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Sudah jelaskan dalam Al-Qur'an, man amila solihan min dakarin au unsa falanuhyiyannahu hayatan thayyibatan. Barang siapa dari muslim laki-laki dan perempuan yang beramal soleh, maka Allah akan memberikan kehidupan yang baik, kehidupan yang mulia di pandangan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi di pandangan Allah Subhanahu wa taala itu yang dipandang mulia itu bukan orang yang banyak hartanya, orang yang tinggi jabatannya, atau orang yang memiliki titel yang banyak ya. Tapi di pandangan Allah orang yang mulia itu adalah orang yang banyak melaksanakan amal soleh. Makanya dalam salah sebuah hadis dikatakan, innallaha la yanduru ala suwarikum wala ila ajsamikum walakinnallaha yanduru ala qulubikum wa a'malikum. Nah, artinya bahwa sesungguhnya Allah itu tidak melihat bentuk rupa kita. Allah itu tidak melihat dari penampilan kita. Yang dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala adalah hati dan amal kita. Nah, jadi orang yang banyak amal solehnya, orang yang baik hatinya, nah itu orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, terbalik dengan kita ya, Pak. Jadi di pandangan manusia itu orang yang mulia itu orang yang banyak hartanya, orang yang tinggi jabatannya, atau orang yang banyak titelnya. Padahal di pandangan Allah mah bukan itu yang dilihat. Nah, makanya dalam salah satu keterangan disebutkan izzud dunya bil mali wa izzul akhirati bisolihil a'mali. Bahwasanya kemuliaan di dunia itu ya dipandang dari hartanya, kedudukannya, jabatannya. Wa izzul akhirati bisolihil a'mali, dan kemuliaan di akhirat itu adalah amal soleh ya. Nah, makanya itu merupakan sebuah pilihan. Apakah kita mau mulia di dunia ataukah kita akan mulia di akhirat. Nah, itu. Nah, tentunya pilihan kita, kalau manusia diberikan pilihan tersebut, pilih mana, Pak? Pilih dua-duanya pasti ya.
Di dunia pengen mulia, di akhirat pun sama. Itulah sifat manusia ya. Para bapak hadirin semua yang saya hormati. Nah, kemudian yang kedua Pak, dari Sya'ban itu huruf apa Pak? Sya'ban, ain ya. Ain, apa makna ain? Ain dimaknai oleh sebagian ulama yaitu uluwun ya. Apa artinya uluwun? Tinggi Pak. Jadi orang yang beramal soleh atau memperbanyak amal di bulan Sya'ban tentunya akan ditinggikan harkat dan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Yarfa'ullahu alladina amanu minkum. Kalau seterusnya ayat tersebut walladina utul ilma darajat. Nah, sudah jelas kan dalam Al-Qur'an bahwasanya Allah akan meninggikan harkat derajatnya orang yang beramal soleh itu. Nah, makanya kalau seandainya kita mau mulia di pandangan Allah, mau baik di pandangan Allah, tentunya modal utamanya adalah amal soleh. Kemudian yang ketiga huruf apa Pak? Ba. Ba birrun ya. Ba itu dimaknai dengan birrun. Apa birrun? Birrun itu kebaikan Pak. Jadi di bulan Sya'ban itu sebenarnya banyak kebaikan-kebaikan yang harus kita laksanakan. Jadi bukan hanya di bulan Rajab saja yang banyak kebaikan-kebaikan yang harus kita laksanakan. Di bulan Sya'ban pun sebenarnya banyak kebaikan yang harus kita laksanakan untuk mencapai kemuliaan di pandangan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu ba ya. Kemudian seterusnya huruf alif ya. Sya'ban ya. Alif. Apa makna dari alif? Yaitu ulfatun. Ulfatun. Apa artinya ulfatun? Artinya yaitu kasih sayang. Orang yang memperbanyak amal soleh di bulan Sya'ban tentunya akan diberikan kasih sayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, sebenarnya kalau kita sudah dikasih sayang oleh Allah, nah tentunya itu merupakan suatu anugerah yang sangat besar ya. Karena kalau sudah menerima kasih sayang dari Allah, apapun yang kita maksud, apapun yang kita cita-citakan, nah tentunya itu tidak akan susah ya. Jadi kalau seandainya yang Maha Kuasa atau Allah sudah menyayangi kepada kita, apapun yang kita inginkan tentunya itu tidak akan susah. Kemudian yang terakhir Sya'ban itu huruf nun. Apa makna huruf nun tersebut? Yaitu nurun, artinya cahaya. Nah, orang yang memperbanyak amal soleh di bulan Sya'ban tentunya akan mendapatkan cahaya dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga orang yang mendapatkan cahaya itu akan diberikan hidayah, akan diberikan petunjuk dalam kehidupannya, sehingga dia tidak keliru dalam memutuskan sesuatu, dia tidak akan keliru dalam berbuat dalam kehidupannya sehari-hari. Nah, pertama shin maknanya syarafun atau kemuliaan. Kemudian kedua ain ulubun artinya tinggi. Kemudian ketiga ba birrun kebaikan. Kemudian yang keempat alif ulfatun kasih sayang. Kemudian yang kelima nun artinya nurun atau cahaya. Nah, itu ditinjau dari segi harfiah Pak. Nah, apa dari segi labdiahnya Pak? Kalau tadi per hurufnya. Nah, sekarang bagaimana secara labdiahnya? Apa sih makna labdiahnya? Sebagian ulama memberikan pengertian penjelasan terkait dengan makna dari Sya'ban. Sya'ban sebagian ulama mengartikan bahwasanya Sya'ban itu berasal dari kata syi'ab. Syi'ab itu artinya jalan di atas gunung. Nah, maksudnya bagaimana? Maksudnya bahwasanya bulan Sya'ban itu jadikanlah sebagai momen untuk memperbanyak kebaikan ya, memperbanyak kebaikan supaya kita mendapatkan kemuliaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala.
Nah itu, jadi sebenarnya bukan Rajab saja, jadi Sya'ban pun banyak kebaikan yang terkandung di bulan ini. Itu. Nah bahkan dalam salah satu hadis dikatakan kenapa bulan ini disebut dengan bulan Sya'ban. Dalam salah satu hadis yang diriwayatkan oleh An-Nasa'i, innama sumiya Sya'ban li'annahu yatasya'abu fihi khairun katsirun. Nah, kenapa bulan ini disebut dengan bulan Sya'ban? Karena di bulan ini banyak sekali kebaikan-kebaikan. Nah, jadi bukan tanpa ada makna yang terkandung di bulan Sya'ban itu. Sebenarnya banyak Pak ya. Itu. Kalau tidak percaya bisa dibaca Pak ya dalam kitab yang tadi saya sebutkan, yaitu Mada fi Syahri Sya'ban. Semuanya dijelaskan terkait dengan padilah-padilah keutamaan di bulan Sya'ban. Nah, pada kesempatan malam ini saya akan menyampaikan sebagian saja Pak. Di antaranya ada 3 ya. Ada 3 keutamaan yang terkandung di bulan Sya'ban. Ya. Mana yang 3 itu? Yang pertama, di bulan Sya'ban itu merupakan bulan di mana Allah memindahkan kiblatnya umat Islam, Pak. Pada asalnya kiblatnya umat Islam itu bukan Masjidil Haram, tapi Masjidil Aqsa. Sehingga dalam surat Al-Baqarah disebutkan, "Fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram." Maka palingkanlah kamu hai Muhammad ke Masjidil Haram. Nah, pada asalnya umat Islam itu beribadah itu yang menjadi kiblatnya itu adalah Masjidil Aqsa. Nah, kenapa? Sekarang timbul pertanyaan, kenapa Allah memindahkan kiblatnya umat Islam dari awalnya itu Masjidil Aqsa, kemudian dipindahkan ke Masjidil Aqsa, ke Masjidil Haram. Nah, itu bisa dilihat ayat sebelumnya, Pak. Surat Al-Baqarah ayat 143. Jika di sana dikatakan bahwasanya yang menjadi tujuan Allah memindahkan kiblatnya umat Islam dari Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram adalah supaya mengetahui siapa saja yang benar-benar mengikuti jejaknya Nabi Muhammad SAW atau beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Jadi supaya mengetahui Pak, siapa saja yang benar-benar menjadi pengikutnya Nabi Muhammad SAW. Nah, sehingga ketika terjadi pemindahan kiblat dari Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram, banyak umat Islam yang akidahnya luntur atau berpindah keyakinan. Sehingga umat Islam tersebut itu tidak mengikuti lagi Nabi Muhammad SAW dan tidak banyak pula dan tidak sedikit pula yang mengikuti Nabi Muhammad SAW. Nah, di sana maka yang menjadi tujuan dipindahkan kiblatnya umat Islam dari Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram itu supaya mengetahui siapa saja ya yang benar-benar iman kepada Nabi Muhammad SAW. Itu yang pertama. Jadi merupakan sejarah dipindahkannya kiblatnya umat Islam di bulan Sya'ban. Nah, kemudian yang kedua, di bulan Sya'ban itu ada momen yang sangat penting bagi kita, terutama umat Islam. Apa? Momen yang paling penting itu bahwasanya di bulan Sya'ban itu merupakan waktu untuk menyetorkan amal ibadah kita, amal tahunan Pak. Janten urang teh tiap tahun teh Pak disetorkan amal ibadah urang salami satahun teh. Nyata disetorkan anak teh di dina sasi Sya'ban, numawi gini sok aya naon nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban teh nyata waktos kanggo didinya teh tutup buku amal urang Pak. Jadi salami satahun teh tah catatan amal urang teh Pak disetorkeun ka Allah Subhanahu wa taala teh dina sasi Sya'ban nyata dina nisfu Sya'ban. Nah, naon wae ya dina salami satahun teh seueur
kasayan atanapi seueur kawonan. Nah teh nu terang nu sanes maiwalti urangnya kadang terkadang urang geus terterangnya naon ye salami sataun teh anu kurang parantos dilaksanakeun teh bujeng-bujeng ayana sataun banyak samingon oge aduh bujeng samingon sadinten oge nya naon ye anu mal anu kurang parantos dilaksanakeun teh selain salat anu 5 waktu. Enten amal tahunan urang teh Pak disetorkeunana teh dina sasi ieu Pak dina sasi Saban. Nah nu mawi satacan tutup buku Pak ayeuna cing getong nya cing seueur amal soleh nya supados tutup buku urang teh ditutup ku seueur amal soleh. Amargi amal urang teh Pak sanes disetorkeun tahunan wungkul. Amal soleh urang teh Pak atanapi amal perbuatan urang teh aya nu disetorkeun teh harian, aya anu minggonan, aya anu tahunan, aya anu pas tutup usia urang Pak. Anu dintenan nya atanapi anu poean iraha Pak. Cing cobi terang teh Pak. Iraha sok atanapi tabu sabaraha tah. Amal urang disetorkeun tiap harina. Terang teh Pak. Tos asar. Sareng tos naon deui? Tapa tiap dinten teh nya amal urang teh disetorkeun ka Gusti Allah teh nyaeta kahiji dina waktos satos salat subuh, kadua pas satos salat asar. Ya. Numawi aya dina salah sawios katerangan mah aya malaikat malam, aya malaikat siang Pak. Pami bahasa urang mah naon aya sip malam, aya sip siang. Pami sip malam tah. Nyaeta malaikat teh nyetorkeun amal anu dilaksanakeun ku umat manusia atanapi ku jalmi, atanapi ku urang nya dina pas waktu wengi nya. Tadi setorkeun ka Allah teh Pak. Teras ayana nu malaikat siang tah aya nu tugasna teh nyatetkeun amal-amal anu kurang dilaksanakeun aya tugasna nya tah nyaeta dina waktosna teh dina pas satos salat subuh sareng satos salat asar nya dan tapa saya nama supados pas disetorkeun amal urang dina nalika urang keur nyieurkeun amal kasayan salat subuh mah usahakeun berjamaah supados naon supados pas ketika malaikat nyetorkeun amal urang teh nah urang teh sae tah pan ditaros Pak malaikat teh Gusti Allah teh ya malaikat tah naon tah anu dipigawe ku umat manusia teh nya atanapi ku naon warga perumahan PMA teh tah dina pas anjeun ninggalkeun eta penduduk teh nah bidam seueur midamel kasayan atanapi keur talibra keneh nya talibra keneh tah teh Pak kade nya dilaporkeun Pak tong bujang ayeuna dilaporkeun nya teu dilaporkeun ge Allah mah kan uninga ngan dieu mah secara ayeuna nya secara lamun teh mah di kantor mah proseduralna lah nya tah di ieu dilaporkeun tiap dinten teh anu mawi urang mah geuningan seueur kan dina naon dina sapali katerangan seueur pisan barokah anu aya dina subuh gitu tah nya seueur pisan di sajabina waktu distorkeun amal urang teh di subuh teh seueur pisan barokahna. Nah kumaha tadi dia subuh Pak sok pinuh Pak alhamdulillah pinuhnya nah wartosan banyak anu sanes. Nah jadi subuh teh sana waktu distorkeun amal urang Pak, amal dintenan. Nah dina waktu subuh nu mawi dina subuh mah supados pas malaikat setor teh. Wah nya alhamdulillah ya Allah warga PMA mah pas subuh teh nya. Nya keur berjamaah pokona mah nya. Teu aya nu kula moge nya tos berjamaah di masjid nya. Nah duwi kapinuh tah kaluarnya pinuh di luar nama ya, di luar masjidnya teras asar Pak ya ama siangna tos asar disetorkeun teh nah mawi saya nama tos asar
aya berjamaah Pak. Dia asar sok aya berjamaah Pak. Alhamdulillahnya Pak. Alhamdulillah pokoknya namanya. Aya pastinya mung biasa asar mah duaan. Seueur tiluan. Eta kayaknya biasa gitu Pak pami di tempat damel eta teh waktos-waktos aduh pami teh mah ayeuna berjamaahnya di tempat damel sieun kabujang macet biasa nama soalna aduh komo ayeuna darwatinya tos asar mah geuningannya aduh asar ngalewat darwati cigana aduh dieu teh salapan wengi ka bumi tah akhirna waktos naon waktos krusial gitu tah gitu numawi tah salat asar mah disebat nage naon salat wusto nya salat wusto aya nu naros eningan naon salat asar bet disebut salat wusto Pak wusto teh terang teh wusto teh pertengahan Pak nah bet disebut salat wusto henteu nu disebut salat wusto teh salat subuh atau salat duhur margi kieu Pak antawis subuh duhur asar maghrib sareng isya eta salat asar teh salat tengah Pak kan lima waktosnya 5 waktos salat teh subuh duhur asar maghrib sareng isya cobi anu pangnengahna mana Pak asar namawi salat asar teh sebat dengan sareng nah disebat ku salat wusto nya lagi salat di pertengahan atanapi salat panengah nya antawis salat-salat anu sanes nya bari katilu kan urutanana gitu eta banyak tah aya sator amal teh pati sajabina harian aya anu mingonan teh iraha Pak nyaeta di waktos dinten Senin sareng Kemis nah anu mawi dina sapali katarangan mah disunatkeun bahkan menjadi kebiasaan Kangjeng Nabi Senin Kemis nya nah margi Senin sareng Kemis teh nyaeta waktos setor amal pada malan urang mingonan Pak. Jadi di setorkeunana teh dina dinten Senin sareng dinten Kemis nya. Sok Pak saum sunnah Senin Kemis. Alhamdulillah nya alhamdulillah. Karena alhamdulillah ya banyak. Nya tah sae gitu Pak. Lajeng katilu aya setor amal urang teh anu tahunan atanapi disebatna teh tutup buku Pak tutup buku amal urang nyaeta dina sasi Sa'ban anu mawi sok aya di masjid-masjid majelis taklim geuning pas malaman pertengahan sasi Sa'ban ya malam tanggal 15 sok aya acara nisfu Sa'ban eta teh nutup buku urang Pak nutup amal catatan amal perbuatan urang teh ditutup nanti dina pertengahan sasi Sa'ban supados tutup buku teh ditutup ku amal sae nah anu mawi didinya sok aya acara malaman nisfu Sa'ban ya. Lajeng kaopat setor amal urang teh nyaeta pas dina nalika urang ngantunkeun Pak nya didinya mah atos Pak tos buku teh didinya mah naon saurina keterangan Bapak disestempel didinya mah disahkeun nya dicap pokona mah atos we tadi materai mangga lah eta mah tanda tangan nya didinya mah nah pilihan nah tempatnya eta nah tempat kanikmatan atanapi tempat anu pinuh siksaan nah eta Allah kan maha adil kan eta tergantung kumaha amal perbuatan nu kurang dilaksanakeun pami teh ayeuna urang hoyong di tempat anu pinuh ku kabagjaan kasenangan natangtosna wayahna di alam dunia urang kedah ripuh midamel amal sae tapi samulihna lamun teh ayeuna urang alim ripuh Pak alim capek midamel amal kasayan dina nalika urang jumeneng di alam dunia nah paling engke beren painten ala kadarna we gitu ala kadarna tina anu kurang kantos dipidamel ya. Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Jadi pokokna mah naon anu kurang dipidamel eta anu kurang bakal katampi.
Eta teh lamun teh mah murni Pak, urang teu aya sangkut paut kakaitan sareng anu sanes. Nanu mawi aya geuningan dina sapali keterangan dina sapali hadis atadril muflis nah jeung terang jalmi anu bangkrut Pak. Terang teu Pak jalmi anu bangkrut. Jalmi bangkrut teh nyaeta pan di urang disebut teh jalmi anu naon? Rugi anu potol gitu nya, bangkrut nya. Tangke di alam akhirat teh Pak gini. Aya margi aya anu disebat hisabnya. Di dinya teh pinta pertanggungjawaban Pak. Sanes hungkul anu papada naon sanes urang hubunganna sareng Allah hungkul. Tapi sareng papada jalmi oge urang bakal dipenta pertanggungjawaban Pak. Pamete ama ayeuna contohna urang kantos dina nalika urang hirup di alam dunia teh kantos ngajerikeun ka tatanggi urang ka dulu urang ka sawae pangke teh jalmi anu kurang di nyeri teh ngadakwah Pak ka urang. Ya Allah abdi teu nampi abdi dina nalika jumeneng di alam dunia kantos di nyeri ku si bapa anu. Abdi mah ayeuna nyuhunkeun keadilan ti Allah, nyuhunkeun didakwa eta jalmi. Nah, Pak lamun teh ayeuna urang seueur dakwaan kitu eta teh naon amal urang dicanak disangakeun Pak. Namun teh mah tos seep amal dicanak-canak-canak kudu sanes engke teh kawonan nu batur ditamplokeun eta Pak. Lajeng urang naon engalkeun nya lajeng anu tadi teh dua banyak lajeng katilu. Nah katilu kautamian atanapi padila ayeuna aya dina sasi Sa'ban teh nyaeta sasi Sa'ban teh nyaeta mangrupikeun sasi turunna ayat nyaeta surat Al-Ahzab ayat 56 anu unggalna innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima atanapi disebutna teh sahri sasi Sa'ban teh nyaeta mangrupikeun sasi sholawat Pak. Margi lungsurna ayat tentang sholawatnya dina sasi Sa'ban. Nah sami sholawatna Allah sareng sholawatna urang salaku umat benten Pak. Ai sholawatna Allah mah nyaeta mangrupikeun takdim penghormatan ka Kangjeng Nabi Muhammad. Sholawatna para malaikat mah nyaeta karomah. Lajeng lamun teh mah urang sholawatna urang salaku umat nyaeta sholawat tolabus syafaah nyaeta milari syafaat. Nah eta pentenya tilu Pak. Tilu perkara tah diantawisna nu aya dina sasi Sa'ban teh kahiji paenten naon Pak? Sasi pindahna kiblat umat Islam ti Masjidil Aqsa ka Masjidil Haram. Kadua sasi Sa'ban teh nyaeta mangrupikeun sasi tutup buku amal perbuatan urang atanapi setor amal tahunan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Lajeng katilu mangrupikeun sasi lungsurna ayat tentang sholawat ya. Nah, sakitu painten anu kapiatur luhur sahur bae carek kapunten anu kasuhun jembar hampura anu kateda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.